Martonggo ma hita. Bapanami na i surga, buka Ham ma uhur pakon pikirannami ibagas mangarusi hata-Mu. Terpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus hanami martonggo. Amin. Bapa inang na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata Naibata na gabe renungan banta sadari on, ai ma 1 Korin bindu 3 ayat 16. Hata Naibata nini ma, ai seng ibotoh nasiam, rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam? Ai ma das ni hata Naibata. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ayat on ai ma merupakan bentuk ungkapan kekesalan, ungkapan kemarahan Rasul Paulus mangidah kuria na adong i Korin. Halani kuria na adong i Korin ai, ai ma kuria na manganggap dirini pentar. Halani kuria na adong i Korin ai, ai ma kuria na manganggap dirini berhikmat. Lebihan ma sidea marimbangkon kuria na legan ai. Mangidah ai ma Rasul Paulus mamberehkon sada pencerahan, mamberehkon sada pangarusion, bahwa haganupan na adong ibagas dirita ai ma berasal dari Tuhan. Itambah use, itekankon marhiteihon teks on, bahwa hita ai, ai ma rumah ni Naibata. Anggo ihatahon rumah Naibata, berarti Naibata marianan ijai. Anggo Naibata marianan ijai, tentu sifat pakon sikap ni Naibata adong ijai. Jadi ai ma gambaran kekristenan na itekankon Rasul Paulus i kuria ni Korin ai. Ase sidea ai menyadari ise dirini, ise hita. Bapa inang na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhiteihon ai ma Rasul Paulus mangajak ase haganupan kuria na adong i Korin ai menyadari dirini, ase mangubah sikap, mangubah tindakan, mangubah pola pikir sidea na manganggap bahwa diri sidea ai, ai ma lebih marimbangkon halak na legan. Berarti anggo sifat ai adong ibagas diri ni sidea ai, lang menggambarkon bahwa diri sidea ai, ai ma rumah ni Naibata. Halani anggo ihatahon rumah ni Naibata ai, sifat pakon sikap ni Naibata ai ma marianan ijai. Lang adong ijai kesombongan, lang adong ijai merasa diri paling hebat, paling pentar, lang adong ijai sifat haduniaon ibagas dirini. Bapa inang na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata on pe das hubanta, ase hita pe iajak menyadari ise hita, ase hita pe boi bersikap dan bertindak songon rumah ni Naibata. Anggo ihatahon rumah ni Naibata ai, berarti sifat dan sikapta ai, ai ma memperlihatkan sikap ni Naibata. Anggo Naibata ai memiliki sifat pemaaf. Anggo Naibata ai memiliki sikap mengampuni. Anggo Naibata ai memiliki sikap holong. Anggo Naibata ai memiliki sifat memperhatikan orang lain. Jadi ai ma na adong ibagas dirita. Memang gatinan hita manusia on lebih memperlihatkan sikap diri ai, ai ma lang rumah Naibata. Halani lebih gatinan hita mambahen sada sikap emosi. gatinan hita marosuh mangidah mambalas pambahenan jahat. Rosuhan hita mambahen dendam. Rosuhan hita memperlihatkan keangkuhan pakon kesombongan ibagas dirita. Ai ma sada sikap na marusak rumah Naibata. Ai ma sada sikap na marusak Bait Allah ai. Padahal Rasul Paulus mangkatahon bahwa rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam, marianan ibagas dirita. Halani ai bapa inang, anggo domma ibotoh hita bahwa hita on ai ma rumah ni Naibata, Naibata marianan ibagas dirita, mari jaga hita ma rumah Naibata ai. Jaga hita ma sifat Naibata ai. Maritehon sikapta, maritehon perilakuta, maritehon pikiranta na idasari haporsayaon. Selamat mandalankon hata Naibata, selamat gabe rumah ni Naibata hita haganupan. Porsaya hanami hita haganupan boi mandalankon ai. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, maritehon hata-Mu na domma itangar hanami, na mangkatahon bahwa hanami on ai ma rumah-Mu. Ajari Ham ma hanami Tuhan, ase hanami tongon boi gabe rumah-Mu ibagas pargoluhannami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus hanami martonggo. Amin.